Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, Ginjaw Komiti Tingnyang Up, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi Ningbaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap Dap Up Daju, Du Daju Chyum Nban La a 62 ning hpring, rawt malan masat nhtoi mungga. Hkawp, mungchying mungshawa ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu shakram dat nngai. Dai ni gaw Wunpawng Mungdan Shanglawt rawt malan ladaw 62 ning hpring ai shani rai nga mali ai. Rawt malan chyinghkraw ram ram galu sai hte maren, amyu mungdan shanglawt lu na hkrun lam hta manu dan ai mungdan masha ni a asak aprat law law ap nawng arang bang da lai wa saga ai. Amyu hte mungdan a matu asak ap nawng kau sai share shagan myit rum ni yawng hpe galoi mung myit dum hkungga jaw nga nngai re. Shaning 70 ning jan, anhte a mungdan jahten shaza hkrum, masha jahpan law ai ni e dip ka-up hkrum, amyu sha ni matsan charen re hkrum, kundung hku bra ayai hten za hkrum, manu dan ai mungdan masha ni sat nat zingri hkrum ai sum machyi lam ni hpe, kaman lila shabyin kau n mai ai, hkam mana sha nga n mai ai, ndai mabyin ni a ntsa myit machyi chye ra ai, amyu sha lawt lu lam magam bungli a matu arang kaba shabyin la ra ai, anhte bang da ai arang n sum mat u ga, anhte myit mada shakut nga ai amyu sha mung masa bandung de du hkra, byin nga ai sat lawat hpe bunghkan nna, mahkrun tam la chye ra ai. Lai wa sai ten Inglik kulu ni npu kaw nna, laksan shanglawt la na shakut nga ai anhte a mung masa ningbaw ni hpe hkrum na matu Myen amyu ningbaw Aung San wa gaw Myitkyina de dingtaw lung wa nhtawm, layang ga nga Myen amyu ni hte shanglawt rau jawm la wa hkra, ladat amyu myu hte tsun shadut ai majaw, shanglawt rau jawm la nhtawm, Federal munghpawm masa hte nga pra sa wa na matu, myit hkrum da masai re. Dai ning gaw Federal munghpawm gaw gap na myit hkrum da ai 76 ning du sai hte maren, shanglawt rau jawm la ai mung shaning 75 ning du sai re. Rai tim, bum nga amyu sha ni gaw, dai ni ten du hkra, shanglawt a namchyim hpe garai n hkam la lu ai shi ai. Shanglawt lu ai hte Inglik asuya a kulu ni up hkang hkrang hpe, masha jahpan grau law ai Myen amyu ni dagraw la nhtawm, bum nga amyu sha ni a mungdaw ni hpe kulu ni ginra shabyin dat ai gaw ya ten du hkra rai mat sai. Bum nga amyu sha ni myit shadik la na matu mungdaw masat ya nna, Myen amyu ni a matu gaw mungdan ka-ang hkup hpe dwi shin law law masat la kau ma ai. Mungdaw ni hta grau ai ahkaw ahkang hpe mung, dwi shin ni magra jum kau nhtawm, mungdan ahkang aya hpe Myen amyu kaba lailen hte prat tup prat shang, ginjaw jum up hkang manat da na matu, masing jahkrat wa masai. Munghpawm jawm gaw gap na ga sadi hpe mung shamat shaprai kau masai re. Amyu kaba lailen lang nna, latu shanang ginjaw jum up hkang sha nga ai Hpasa Pala Democracy asuya a lata kaw na, 1958 ning hta, Myen mung hpyen dap ahkang aya kashun la kau ai hpang, bum nga amyu sha ni gaw baw hpye ai wa a majap kailang katut ai hpa, hpyen gumshem lailen a adip arip chyinglau roi rip ai hpe mung hkam mana sha wa sai. Myen amyu kaba lailen lang ai asuya ni hte Myen mung hpyen dap ni kaw nna, lam magup hta dip up, sai chyup, aroi arip galaw ai majaw, Wunpawng mungdan hte Wunpawng amyu sha ni chana mat ai shaning 75 ning du sai re. Myen mung hpyen dap gaw, hpyen majan masing hte bum nga amyu sha ni hpe gasat shamyit nga nhtawm, maga mi de gaw simsa lam ngu tsun marawn let sat shamyit hkrum ai ni mahtang mara kaba galaw ai ni re ai ngu, mungkan de masu hkalem ndau nga ma ai. Myen mung hpyen dap galaw nga ai simsa lam gaw, bum nga amyu sha ni baw n sharawt lu hkra adip arip, shagyip shagyeng da na ngu ai masing sha re. Rawt malan hpung ni hpe simsa lam bawng ban ai a madung yaw shada ai mung, laknak dawm zing kau ya nhtawm, jarit sin hpung, pyithu sit hpung hpaw shabawn ya na lam sha re. Dai masing hte maren, shaning 60 ning jan, simsa lam bawng ban ai hkrun lam hta, rawt malan hpung nkau pyithu sit, jarit sin hpung de gale ra mat sai. Rawt malan hpung nkau gaw mat mat sai. Myen mung hpyen dap chyawm gaw n-gun grau grau kaba wa sai re. Ya na man pa masa hta, hpyen gumshem masa hpe ru pawt gawt gasat shamyit kau na ngu ai hpe mungdan ting ningmu bung shajang nga sai rai nna, lata gindun mai ai masa de du nga sai re. KIO mung NUG hte mung shawa laknak lang hpung uhpawng uhpawng ni hte lata gindun nhtawm, hpyen gumshem kawngsi hpe ninghkap ai bungli hta n-gun dat shanglawm nga sai. Rai tim, masha jahpan law ai Myen amyu ni a mung masa hkam la lam asan sha galai shai ai hpe garai n mu lu ai. Myen mungdan masha ni yawng gaw federal democracy munghpawm gaw gap ra ai ngu tsun nga ai salawat chyawm gaw kaja ai de lahkam sa wa ai ngu masat la mai nga ai. Jet ai federal munghpawm hpe ahkaw ahkang maren mara lu ai mungdaw ni, federal unit ni hte gaw gap da ra ai. Masha jahpan grau law ai amyu re nga ngu nna, ahkaw ahkang gam bum shajan la n mai ai. Masha jahpan law ai rai tim, Myen amyu sha ni a matu mungdaw masat ya ra ai. Kaga mungdaw ni, federal unit ni hta jan ai ahkaw ahkang n mai gare la ai. Ndai ladat gaw, mungdan dinghku majan hpe zasim da lu nna, mung masa manghkang hpe hparan jasan la lu na mahkrun re. Rai tim, ndai zawn hparan sa wa ai shaloi, wuhpung langai mi hpe sha hkinjawng jawng nna ahkang n mai jaw ai. Amyu kaba lailen hte gumshem lailen hpe shaning law law matut n di jai lang nna ru jung ngang sai re majaw, ya ten mung shawa rawt malan hta shanglawm nga ai NUG hte Myen mung shawa wuhpung wuhpawng ni gaw lata tut bungli hkrang madun ra ai. Ya dai ni na aten hta hpyen gumshem hpe hpyen man shabung jawm gasat nga ai rai tim, laba ka-up mayu ai amyu kaba lailen myit jasat hpe myit manoi jum manat nga ai rai yang, amyu sha rawt malan chyinghkraw mung grai naw galu ra na re. Hkawm mungchying mungshawa ni hte shanglawt magam gun ni e, shaning 75 ning tup Myen amyu kaba lailen hte ka-up kau hkrum ai majaw, anhte a laili laika, htunghking laisa, nga sat nga sa, tsun shaga ai ga, shingni arawn alai ni yawng, kayau kau hkrum, shamat kau hkrum, jahten kau hkrum lai wa saga ai. Tinang amyu sha ni a lam hpe sharin achyin ginlen la na ahkaw ahkang n nga ai majaw, ganru gansa labau n chye ai amyu, tinang a htunghking shaprai kau ai amyu, tinang amyu a hkritung tsun shaga aga hpe n chye shareng ai amyu byin mat wa sai. Amyu kaba lailen ka-up masing a majaw, kaga amyu ni hpe she grau reng dum wa ai htunghking arawn alai nga sat nga sa kyang lailen ni hte myit jasat ni hpe kaga amyu ni kaw nna kanan la shakap wa ai. Tinang amyu a laili laika htunghking hpe arawng la n chye ai, manu n chye shadan ai myit masa hpe mayam myit jasat ngu ai re. Magrau grang ai madu myit jasat kaw nna mayam myit jasat de nyem mat wa hkra, shaning 75 ning tup amyu kaba lailen e mayu ka-up kayau gumchyat kau ai hkrum wa saga ai. Amyu langai mat mat na matu, amyu kaba lailen gaw panwi a jahkyi mayu ai zawn, atsam grai kaba nga ai hpe myit dum chye na ra ai. Mung shawa ni nan ndai zawn re ai lailen hpe ninghkap ra ai. Rawt malan hpung ni hpe sha lit kabai mara da ai lam n mai galaw ai. Wunpawng amyu sha ni hte rau nga rau pra, Sam amyu sha ni hpe mung htet shana dat ai. Amyu kaba lailen hte hpyen gumshem lailen lang ai mungdan asuya ban hte ban gaw, anhte a mahku mara kanawn mazum nga pra sa wa ai hpe sumprat dawk sai garan ginhka chyinglau ai majaw, anhte rau nga rau pra amyu sha ni a lapran shada da n chye na hkat ai lam ni, ningmu shai ai lam ni, byin lai wa sai re. Ndai zawn re ai manghkang gin shalat ai tara hkam kadai re ai hpe asan sha mu chye ra ai. Anhte yawng gaw dip da hkrum ai ni hkrai re, ya ten na masa sat lawat hta dip da hkrum ai prat kaw nna lawt lu hkra, yawng shanglawm shakut shaja la na aten du nga sai lam htet shana dat nngai. Hkawp mung shawa ni hte shanglawt magam gun masha ni e, 2023 ning gaw hpyen gumshem kawngsi a matu grai ahkyak ai shaning ladaw rai nga ai, shi zing da ai mungdan ahkang aya hpe ra lata poi galaw nhtawm, tara jashawn la na matu masing gran da ai hpe mu lu ai. Hpyen gumshem up hkang masa hpe shangang shagreng da lu hkra, myi di chyip galaw wa na ma ai. Dai hte maren, hpyen gumshem kawngsi hpe ninghkap nga ai wuhpung wuhpawng ni mung, hpyen dap a masing hten mat hkra, ninghkap ai lam galaw wa na re. Mungkan a masa hpe yu maram ai shaloi, mungkan Wunpawng Hpung Security Kawngsi gaw hpyen gumshem kawngsi hpe makawp maga ai lam n galaw sai. Ndai sat lawat gaw grai laklai ai lam re. Mungdan kaba ni hte htingbu mungdan nkau mung, hpyen gumshem kawngsi hpe masat masa n galaw ai sha n ga, hkridun na matu mung myit htum wa masai. Ndai zawn, hpyen gumshem kawngsi kanchyum chyat dinghkrai byin nga ai ten hta, mung shawa yawng hte rawt malan hpung ni yawng n-gun shabawn nhtawm, hpyen wa a bungli masing hkrat sum hten mat hkra galaw ra ai. Ndai ten hta hpyen man langai hpe jawm ninghkap gasat na hte yawng a nsen shabung na grai ahkyak nga sai. Shada da kawng n nawn hkat, jahpyak hkat, hpyen hkat nga nhtawm, ngai ngu ai tinggyeng shanang masa hpe chyu sha jum manat da ai rai yang, n-gun kahkyin shabawn la na yak na re. Ndai zawn re ganjang kaja aten hta nga kaba gaw ra, ga gun gaw n shaja rai nna, htengnai ung ang nga, ahkaw ahkang kaba hpe sha a la nga ai rai yang, htawm hpang de grau yak wa na re. Kadai mung kadai chye ai hku shingla gasat nga yang, tai hpyen wa hpe gasat dang kau na n loi ai hpe chye na ra ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw Wunpawng mungdan masha ni hte Wunpawng amyu sha ni a gawng malai tai let shanglawt lu na hkrun lam de ladat shaw lahkam htawt sit nga ai re. Mungchying mung shawa ni gaw KIO woi awn ai magam bungli hta shanglawm madi shadaw na lit lu ai, lit lu ai hte maren gun hpai ra ai. Shinggan zasam masha zawn KIO hpe mara tam, tsun shatan, jahpyak nga ai rai yang, tinang myi man tinang di sum chya la ai hte bung na re, shawng de lahkam nga ai lagaw hpe hkan abai je bat ai masa mung byin wa chye ai. KIO Ginjaw Komiti kaw nna ladat jaw jaw hte ningkam langai hpang langai galaw nga ai bungli ni a ntsa, tinang dinghkrai langai a myit dum ai hpe tsun shawu, tsun asawng ai lam n galaw hkra mung, sadi nga ga. Ndai lam gaw rawt malan hpungtun n-gun hpe shingdang kau ya ai de shabyin wa chye ai hpe myit dum nga ga, dinglun ai gaw shading sharai ai lam re ai, shatan jahpyak ai gaw jahten sharun ai masa de gale wa mai ai hpe myit dum nga na matu htet shana dat nngai. Hkawp mungchying mungshawa ni hte shanglawt magam gun ni e, anhte myit mada ai ninggawn mung masa lam yan a bandung de du lu na matu, grai naw shakut la ra ai re ai. Ndai zawn shakut sa wa ai shaloi, nampan nyep ai lam ntsa hkawm ai zawn n rai na re ai. Kaning re ai mayak mahkak ni hkrum hkra wa tim, hkumhkrang myit masin laknak n jahkrat kau hkra, dahpran tsap sa lu ra ai. Hpyen Gumshem Kawngsi gaw mung shawa ni hkrit kamyin baw n sharawt lu hkra, ladat amyu myu hte jahkrit shama galaw nga ai. Ndai ladat gaw Hpyen Gumshem up hkang lai masa re ai. Wunpawng amyu sha ni hta na dan dawng dawn jan ai myit su salang ni hpe tara jawat rim zing ai lam galaw nga ma ai. Dai zawn galaw ai hpe mung shawa ni hkrit tsang nna, hput di asum jaw kau ai lam n mai shabyin ai. Rim zing da ai ni lawt pru wa hkra asum jaw, hkam dahka jaw nna, shalawt la ai ladat gaw Hpyen Kawngsi myit mada ai lam re ai. Sharen da hkrum ai ni hpe bai shale dat ai shaloi mung, kabu awlaw myit shadik la n ra ai. Ndai ladat ni gaw Hpyen Gumshem a lashoi jum ai ladat re ai hpe chye na da na matu htet shana dat nngai. Hkawp mungchying mung shawa ni hte shanglawt magam gun ni e, Myen mungdan a Spring Revolution bungli masing kata e rawt malan hpung nkau gaw hpyen n-gun grai jat la lu masai. Rai tim, tinang shanglawt rawt malan hpung hta laklai nna masha n-gun jat wa ai lam n nga ai hpe mu lu ai. Poi yu masha law ai, tinang ra sharawng myit mada ai bungli awng dang na matu, tinang nan shakut la ra ai. Ndai gaw, tinang lagaw tinang tsap masa re ai, shinggan de na karum jaw wa na hpe hkrai n mai myit mada ai. Maigan mungdan ni gaw tsawra myit madun na hte myit n-gun jaw na hta lai nna, Hpyen Gumshem Kawngsi hpe shang gasat shamyit ai lam galoi mung galaw na n re ai hpe chye na da ra ai. Lau du lagaw lau sha wan nhtawh ngu ai ga malai hte maren, tinang nan shakut la ra ai magam bungli she re. Dai ni na aten, kani nanghpam Patsan bungli hpe matut n di n-gun jat galaw sa ra ai. Kani hkai ai, nanghpam galaw shapraw ai, ginlen dut shabra ai, lusha jai lang ai masha kadai hpe mung myi man lata ai sha ahkyak la na matu kahtap shadut dat ai. Ahkyak la ai hte maren, machye machyang jaw ai lamang ni mung galaw ra ai. Kani nanghpam hpe hkrit matsat mat hkra, ma kaji ni hpe sharin achyin ya na mung grai ahkyak ai. Nanghpam a majaw, mungdan masha ni ladu lai hkra, jam jau tsinyam hkrum sha nga saga ai re. Amyu sha rawt malan magam bungli hpe mung grai sum machyi shangun nga ai. Mung shawa ni shinggyim lai kyang hten run mat hkra hte, mung masa ningmu n rawng mat hkra, tai hpyen wa gaw kani nanghpam hpe laknak hku nna jai lang ai re ai majaw, kani nanghpam hpe hpyen madung jahpan hta masat shalawm da sai re. Anhte a mungdan kata, kani nanghpam hkoi tsai mat lu hkra, mung shawa ni, nawku makam masham hpung ni yawng myit su myit rawt let, Patsan bungli hta matut shang lawm nga na matu lajin dat nngai. Ya aten, mungdan nkau ni hta COVID-19 ana zinli kap pra ai madang grai tsaw nga ai hpe na chye lu ai. Dai re ai majaw, ana zinli makawp maga sadi maja lam hpe kawraw kau ai lam n galaw na matu, kahtap shadum dat ai. Mungdan masha ni yawng hkam kaja bawng ring wa na matu yawng lit la sa wa ga. Wunpawng mungdan shanglawt magam gun ni e, Anhte gaw mung shawa a gawng malai tai ai rawt malan magam gun ni re ai hpe galoi mung myit dum nga ga, rawt malan myit jasat, rawt malan arawn alai hte hkrak gun hpai nga ga, shanglawt hpyi hpun nhtawm, tinggyeng kanwang akyu gyam, ladu shalai ja gumhpraw lawhpa marin ai myit masa, lai kyang ni hpe koi gam kau mu. Mungdan shang gumhpraw hkaw kayun shangun ai lai sat lai sa hpe tsep kawp hkum galaw, nang hpe ap jaw da ai arawng aya gaw, mung shawa hpe jahkrit shagyeng jere sha na matu n re, tinggyeng shanang akyu gyam sha na matu n re, ja ja sadi jaw dat ai. Kyang lailen hten za ai magam gun nkau a majaw, gaja wa nan shakut shaja nga ai magam gun ni hpe du hkra, mying jahten jahpoi asawng shalawm ai lam byin wa chye ai. KIO a sari sadang hpe mung ahtu hkra wa shangun ai hpe myit dum nga mu. Hpyen wa a ginra kata de myit shadang pyaw len hkawm ai majaw, sum machyi ai lam kahtap n byin u ga, sadi jaw dat ai. Lai sai ten na sum machyi mat ai mabyin ni a ntsa hpaji la chye ra ai. Hpyen hpe hpyen hku mu ra ai. Hpyen hpe hpyen zawn zai ra ai. Ntsa a matsun amying n hkan shatup ai magam gun ni hte kyang lailen hten za ai magam gun ni hpe komiti tsang hte tsang, magam dap tsang hte tsang, ja ja ahkyak la sa wa mu. Shawng lam hpyen man hta du nga ai shanglawt magam gun ni mung, tinang hta lit ang ai magam lit hpe kang kang ka ka, magrau grang grang, padang dip lu hkra, gun hpai nga mu. Shawng lam hta nanhte shakut shaja nga ai majaw, KIO a shawng lam mung masa ginjang kaja ni hpe gin shalat lu nga ai re ai. Nanhte a matu mung shawa ni hte hpang lam e nga ai magam gun ni aten tup akyu hpyi ya nga ai hpe myit dum nga mu. Du ang ai shara hta KIO a mung masa jasat jasa lam hpe madun dan lu ai, greng grak ai, shanglawt magam gun ni byin tai nga mu, n-gun jaw dat nngai. Maigan mungdan shara shagu de chyam bra nga ai Wunpawng amyu sha ni mung, kanu mungdan hpe myit manoi nga mu. Mungkan ntsa Kachin amyu sha ni a sari sadang hpe sharawt da nga mu. Kanu mungdan a lam hpe tsun ginlen dan nga mu. Shanglawt lu na shakut ai magam bungli hta mai kaja ai ladat hte shanglawm nga mu. N-gun jaw dat nngai. Ginchyum hku nna htet shana dat nngai. Dai ning na laman mung masa lahkam htawt sit ai lam galaw sa ra wa na re. Yawng shanglawm madi shadaw na ahkyak ai. Anhte a kashu kasha ni shanglawt ai mungdan hpe madu lu na matu, dai ni asak hkrung nga ai anhte yawng hta lit kaba lu shajang nga ga ai. Tinang a n-gun hpe tinang nan gaw gap la ra ai. Rawt malan hpung nkau n-gun ja ai gaw, shanhte a mung shawa ni yawng rawt malan magam gun hpai ai majaw re ai. Anhte ni mung asak aprat ram ai ni yawng gu gu ra ra, shanglawt rawt malan magam hta lata tut shanglawm gun hpai yang, n-gun n kaba na lam n nga ai. Shanglawt magam bungli hpe wa lang gale mayu ai myit jasat hte shada da mara tam jahpai madi madun hkat nhtawm, rawt malan bungli koi yen ai amyu byin tai nga saga ai kun? Sung sung li li myit yu ga. 2023 ning gaw, gasat gala majan grau laja wa mai ai re ai majaw, mung shawa ni tinang a shim lam a matu tau hkyen shajin da ga, sadi maja nga ga, nhtoi htoi mahka na nsin htat zawn byin wa mai ai. Hkrit tsang ra sai ngu nna, tinang a buga, tinang a mungdan hpe koi yen kau da ai lam n galaw na matu shadum dat nngai. Mungchying mung shawa ni hte Wunpawng mungdan shanglawt magam gun ni yawng a ntsa, hpan madu Karai Kasang a hpring tsup ai shaman chyeju tun nawng hkam la lu u ga ngu, akyu hpyi ya let, 62 ning hpring rawt malan masat nhtoi mungga hpe hpungdim dat nngai. Tingnyang up, Ginjaw Komiti, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, 2023 ning, February shata 5 ya.